widzisz, kopialka pełna, więcej się nie zmieści. Jest spytka, są krupy i tytuń węgierski. To dla Jonka, w złote macie serce. Przecież to wszystko twoje. Ja ino doglądam twego dobra, sieroto. Ojciec twój, panie świeć mu, kazał się opiekować, to bo to się i opiekuje. Rodzona matka bardziej by się nie troszczyła. Chybaj, bo Jątek z pożegnania na halę pójdzie. Już on tam na mnie zaczeka. Ostańcie z Bogiem, krzesna. Tylu lat do naszej chałupy przychodzisz? A myślisz ty o mnie tak jak ja o tobie? Tak, często. O różnych rzeczach ja myślę, o tobie też. A to od krzesnej, gdybyś miał co jeść na hali i fajeczkę zakurzyć, jak ci się będzie cniło. Bóg zapłać. A co od ciebie? Masz ten medalik poświęcany, to z Ludzimirza, z odpustki. Ostań z Bogiem. Daleko stąd do dworu? Niedaleko. A skąd myśli? Ja? Tutejsza. A czy tu wszystkie dziewczyny takie ładne jak ty? Thank you.
Wszystko w gruz się sypie. Naprawiać nie było za co. Nieprawdę mówiąc, nie było komu. Ale teraz, kiedy panicz wrócił, wszystko się jeszcze może odmienić. Paniczu złociutki, nigdy bym nie poznał, choć na ręku nosiłem. Jaki urodziwy, dziarski. Ano, kawał czasu, mój Macieju. Szkoły, potem podróże, obce kraje. Obce kraje. A teraz przyjechałem objąć dziedzictwo i cóż znajduję? Ruderę. Czy matka moja tutaj nigdy nie przyjeżdża? Pani starościna najchętniej w stolicy przebywa. Czasem tylko do swego majątku zajrzy. Tutaj nigdy. Ale jak się teraz obaj weźmiemy do pracy, jak się zakrzątamy? A nie, szacan, myślisz, że ja tu zostanę? Nie śpiewasz. Jak ci na imię? Halka. Poznajesz mnie? Tak, paniczu. Thank you.
Chodzisz tam nad wodę? Często, jak idę po chrust do lasu. A jutro przyjdziesz? Może przyjdę. A nie będziesz uciekać przede mną? Nie będę. Kalka! Podaj mleka wielmożnemu panu. Oglądałem gospodarstwo. Inwentarz, miarkujesz waść. Bardzo mi się podobało. Kazałem na jutro wszystko przygotować do odjazdu, jak panicz kazał. Na jutro? Nie trzeba. Rozmyśliłem się, zostaję. Przyszedłem, aby cię zobaczyć. A wiesz, chciałem już stąd odjechać, ale teraz chyba zostanę. Odjechać? Dlaczego? Smutno tu u was i brzydko. Brzydko? Co wy mówicie, pan? Może i nie tak brzydko, jak mi się zdawało. A pani czy z daleka tu przyjechał? Z Francji. To chyba gdzieś aż za Krakowem. Jeszcze dalej. I odjedzie pani czy też tak daleko? Nie wiem jeszcze, co wyjadę. Może na krótko, do matki. Jak to Jacek, ośmielasz się z taką sumą do mnie przychodzić? Na jak długo to ma starczyć? Na 3 dni czy na tydzień? Moja wina, panie dobrodziejku. A czyja? Rejestry kupców warszawskich musiałem zapłacić. Na drugie tyle rewersów zostało. A komornicy? A czynszy? Nie ma co dłużej ukrywać. To koniec. No, gdzie? A majątek mojego syna? Cóż warte te
wyrąbane lasy, jałowce. A, nasz przyjaciel stolnik. Pan stolnik od dawna dług się upomina. Nie godzi się go o nową pożyczkę molestować. Więc chyba z torbami iść nam przyjdzie. Bój się Boga, panie Damas. Jedyne wyjście z tej opresji widziałbym w bogatym porządku. Gdyby syn bać pani dobrodziei. Mój syn powie. Halko, lubisz mnie? Lubię. A często myślisz o mnie? Zawsze. To tak jak ja o tobie. Odkąd cię ujrzałem, wciąż mam twój obraz przed oczyma.
Dokądże to jątko z tą gorzałką wargimkiem przystrojoną? Panie Kowalu, znacie mnie od małego, nie odmawiajcie, kiedy pięknie proszę. Że to ojca nie mam, idźcie ode mnie w smak. A kanyż to ma mieć? Do kalczyny chaty? Gadliście. A nie wiesz to, że dziedzic przyjechał? Muszę do wszystkich wozów nowe obręcze robić. Nie mam ja czasu na twoje swaty. Żebyście, panie sołtysie, ode mnie w swaty do halki poszli. Cóż to? Nie wiesz, że dziedzic przyjechał? Pańszczyzny muszę pilnować. Nie mam ja czasu na twoje swaty. Gdzie halka? Skończy się tu się. Co się stało? To ja pytam, co się stało. Dlaczego kowal i sołtys nie chcieli iść ode mnie w swaty? Czy do halki kto chodzi? Każdy we wsi wie, że ona ma być moja. Nikt ze wsi nie chodzi. Chyba nie ze dworu. Ze dworu. Przecie nie stary Maciej, nie karbowy. Chyba nie młody dziedzic. Puść mnie! Wiem wszystko o tobie i o paniczu. Toś ty dla niego. Zabawka, nic więcej. Jakie ty masz do mnie prawo? Nic ci nie obiecywałam. Czego chcesz? Niczego. Już teraz niczego. Jeno, mi cię żal. Ja nikogo na świecie. Co ty tutaj? O tej porze co się stało? Paniczu, nie. Ja chciałam o coś zapytać. Słuchaj. Ludzie mówią. Mnie krzesna mówiła, że w łóżku ja kiedyś zapłaczę. Że mnie panicz porzuci. A Jątek, ten, co mu z ojcowej woli była przeznaczona. No więc? Jątek mówił, że ja panicza zabawka, nie więcej. Po co słuchać, co ludzie mówią? Ludzi zawsze cudze szczęście w oczy kole. Nigdy cię nie porzucę. Zawsze będziemy razem. Jakże to? Wielmożny pan i chłopka? Bywało już tak, że się pan z chłopką żenił. Paniczu. Thank you.
właśnie krzaczek drzewko rośnie, ty urosłaś gdyby czar. Ach, co to bym radośnie skoczył w ognia przez ciebie. Powiedział, że mnie nie porzuci, że zawsze będziemy razem. Patrzcie, patrzcie. Pan gada, a głupia dziewczyna wierzy. Może ci jeszcze powiedział, że się z tobą ożeni. A żebyście wiedzieli. Co? Tak powiedział. Młody jest i gada byle co. Niech no się o tym jego matka dowie. Domyślasz się, mój synu, że jeśli tak nagle tu przyjechałam, to sprowadziły mnie okoliczności niezwykłej wagi. Twój głos, matko, nie wróży mi nic dobrego. Co tu ukrywać? Zle wiodzą nowiny. Podej mi solę. Jesteśmy zrujnowani. Jedyny ratunek widzę... w bogatym Orzenku. Właśnie. Stolnik jest naszym przyjacielem. Z dawna z ojcem twoim ułożyli małżeństwo dzieci. Stolnikówna jest zachwycająca. Być może, ale ja się nie ożenię. Co? Czemuż to? Kocham i... Zapomnisz o nim. Nie zapomnę. Śmiesz mi się opierać? Nie mówmy już o tym. Zawołaj mi tu Macieja. Pani starościna raczyła mnie wezwać. Mój Macieju, znamy się o nie od wczoraj. Uważa Macana za przyjaciela. Honor to dla mnie nie ma. Muszę pomówić z waszmością w delikatnej materii. Słucham. Syn mój jest podobno zakochany. Jak każdy młody. Któż to jest ta panna? Czy z sąsiedztwa? Nie przypominam sobie, żeby tu był jakiś ród znaczniejszy w okolicy. Czy szlachcianeczka? Z szaraczkowej szlachty. Z takich, co to na trzech morgach siedzą. Mów, weź, trzeba go ratować od takiego nieszczęścia. Pani, czy nie jeździ w sąsiedztwo, ani nikt tutaj nie bywa. A jednak z kimś się widuje. O prawdzie z nikim. No, nie zakochał się chyba w portrecie prawa. Jest tu jedna... No więc? Jedna dzieńska dziewczyna. Co? Chłopka? Czy dobrze słyszałam? Chłopka. Było się o co martwić. Rumal z pejzanką.
spokój, Januszu. Pomówmy spokojnie. Do niczego zmuszać cię nie będę. Postąpisz, jak zechcesz. Wezmę się do pracy. Ograniczymy się w ekspensach. Tak, tak. Tylko ten nieszczęsny dług wobec stolnika. Może napisać do niego? Myślałam już o tym, ale sam powiedz, czy się godzi taką rzecz przez listy załatwiać? Zrób to dla mnie. Jedź ze mną do stolnika prosić go o zwlokę. Droga niedaleka. Niebawem będziesz mógł tu wrócić, jeśli ci tak pilno do tego gospodarstwa. Kiedy jedziemy? Jak najprędzej. Jak najprędzej, mój syn. Muszę wyjechać. Kiedy? Jutro o świcie. Jadę z matką. Musimy się pożegnać. Pożegnać? Nie płacz. No. Przecież wrócę. Nie zapomnę o tobie. Wierzysz mi. Zobaczę. Wkrótce. Jutro wybiegnę na drogę, żebyś z daleka popatrzeć na ciebie. Thank you.
zaprezentuję cię stolnikowi, ani słowa o sprawach pieniężnych, czuł się o tym dotknięty. Skoro jednak przyjechaliśmy po to... Będzie na to czas. Na razie mu po Zofii, jego pięknej córce, którą chciałbyś poznać. Której nie chcę poznać. Ach! A, oto i pan stolnik. Witam, witam, moście starości. Zawsze piękna. Zawsze loda. Egzagerujesz, waszpuść. Mości stolniku, to mój syn, którego znaleźć, gdy był jeszcze chłopięciem. Padam do nóg, stolnik, ale wrażuję. Prawdziwie to rodny młodzieniec. Niszuję, mości starości, do pociechy syna. Waszmość, mości stolniku, chyba większej pociechy doczekałeś z córki, o której cuda już w stolicy prawią. Dziecko to jeszcze. Mój syn marzy o tym, by ją poznać. Ja... Patrz, jaki wzruszony. Tyle słyszał o przygodach i kapelów. Ja... Słów znaleźć nie umie. No, przywitajże pannę Zofię. Czy można nie zachwycić się tak uroczym zjawiskiem? Zofia jaka skonfundowana. Znaliśmy się jako dzieci. Nie przypuszczałem, Atoli, że wać panna tak ślicznego przeobrazisz się motyla. Do domu. Ciebie najbardziej skrzywdziłem. Ty... Kiedy wszyscy odsunęli się od ciebie, ja przy tobie zostanę. Oh.
dniami, no patrzysz w te dali, patrzysz. Stąd najlepiej widać drogę. Tędy on przyjedzie. Myślisz, że wróci? Krzyżak. A ty mu wierzysz? Wierzę. Thank you.
czego chcesz? Alka prosiła, żebym się dowiedział, kiedy dziedzic wrócą. A bo ja wiem. Siedzi teraz na zamku stolnika. A kiedy wróci, nie wiem. Może nie wróci wcale. A czy on wie, że... Krzesna, musicie się zaopiekować maleństwem. Ja pójdę do niego. Jezu, kochany. Przecież on nie wie, że... Alko, to szmat świata. Jakże ty sama w taką drogę? Muszę go widzieć. To i ja pójdę z tobą. Bóg ci zapłaci, jątku. Thank you.
I taka jestem szczęśliwa. Nasze zaręczyny. I tyle gości, że ledwośmy się wyrwali, aby być choć chwileczkę ze sobą. Zosiu, kochasz mnie? Są tu goście, muszę wrócić do gości. Bo ty nie wiesz, że... Nikt nie powinien cię tu widzieć. Ty jeszcze nie wiesz, potem, że... Potem wszystko mi powiesz. Zaczekaj tutaj w ogrodzie. To dziewczyna z naszej wioski, która... Dziewczyna z naszej wioski? Zdaje się, że obłąkana. Obłąkana? Czego tu chcecie? Tu nie wasze miejsce, idźcie do czeladzi. O, nie wiem, może... Nie chcecie słuchać. Teraz nie chcę, potem wszystko mi powiesz. Każ im odejść. Idźcie stąd. Chodźmy. Jaśnie państwo wyganiają nas. Przeszkadzamy jaśnie państwu w zabawie. Zaręczyny.
czystej wody poleciały, czwartej wodzie pić nie dały. Cztery wrony wysoko, cztery kamienie głęboko. Siedem drzew, na każdym drzewie ptaszek, ptaszek gniazdka ma cztery, w każdym drzewie cztery. Nie ma chleba bez ognia, nie ma ognia bez chleba. Cór, cór, cór. Nic to już po mnie, za późnością mnie zawołali. Złe życzenia dziecku żyć nie da. Wyleciała duszyczka jak gołąbek. Przyjaźń! Dziecko moje! Co ty mówisz, Halka?
Nie zapomnę ja o tobie. Wrócę tu. Wierzysz mi? Co ci jest, co tobie? Jak wicher świszczy nad Poloniną, jak z gór potoki płyną i płyną, tak sklamał on, nie wróci tu. Tak sklamał on, nie wróci tu. Idźcie, idźcie precz, do czeladzi. Przeszkadzacie jaśnie państwu w zabawie. Przecież tu tańczą, wszyscy tańczą wokoło. Po moim sercu obcasami tańczą. Zabierzcie, zabierzcie to. Nie wolno tańczyć przy trumnie. A toście słyszeli, kumie, że nasz dziedzic będzie brał ślub tutaj. Tutaj będzie się żenił? A jakże? W naszym kościele brał ślub jego dziad, ojciec, to i on. A biedna Hajka rozum straciła. A oto nieszczęść na nią spadło. Chodzi po wsi błędna i śpiewa. Oh!
Thank you.
syna, twego męża, ulżyj smutnej dowie. Osobę powolną, ucisz jej, Boże wielki, litość mi. Dzięki Ci Boże, żeś upamiętanie na mnie zesłał. Błagam Cię, Panie, niech on będzie szczęśliwy. A mnie grzesznej przebacz to, co uczy.